Grai taw man ni na bat hta, 1 Korinhtu laika kaw ai lawm ai malawm ni hpe anhte loi tsun sai. Ya, ngai gaw Chyum laika sharin yang, hpa baw lawm ai ngu hpe, anhte hpung masha ni n malap kau na matu galoi mung dai hpe shadum mayu hte maren ndai malawm hpe sha pyi i bai tsun re hku rai na re. Yang gaw ga hpaw, daw ba 1, daw ji 1 kaw na 9 gaw ga hpaw shachyen ai daw re ai. Daw kaba 1 daw ji 10 kaw na 6 du hkra gaw, galaw e nta na ni wa tsun dan ai lam, manghkang ni hpe sang lang dan ai lam, i mungga hte bai hparan dan ai lam re ai. Daw ba 7 kaw na 15 du hkra gaw, Korinhtu hpung masha ni nan chye mayu na san ai ga san ni hpe htai dan ai lam re ai, i ngut jang, jahtum e, ga hpungdim, daw ba 16 daw ji 1 kaw na 24 gaw ga hpung re ai. Ndai nu chye na na bang da jang gaw, Korinhtu laika langai hpe hti ai shaloi, rai n hti shi kaw na anhte chye na na sai i, hpa baw ni rawng ai ngu hpe. Dai majaw ndai Korinhtu laika kaw rawng ai ni gaw, Tora galaw e nta na ni wa tsun dan ai manghkang ni gaw, hpung kata kaw hka bra ai byin ai lam, hpye ai amu, manghkang byin ai lam, hpung masha shada da tara rung shawk hkat ai manghkang lam ni, i nang Korinhtu ni nan chye mayu na san ai lam gaw, hkungran ai lam gaw, chyoi pra i, kaja i, ja i, re ai ni, ngut jang, Hpara sumla hkungga lusha, mai sha i, n mai sha i, ngu ai zawn re lam ni i, ngut jang, nawku daw jau lam hte seng ai, bai hkrung rawt ai lam hte seng ai, ndai lam ni hpe anhte mu lu ga ai, ngu na kalang bai sum tsun dan ai lam rai sai. Grai yang gaw, dai na gaw ga hpaw hpe anhte jawm sharin la, n-gun la ga i, daw ba 1, daw kaji 1 kaw na 9 rai na re ai. Ada daw kaji 1 kaw na 3 hpe shawng hti nna, jawm sang lang ga. Karai Kasang myit ra ai hte maren Yesu Hkristu a kasa aya hta dang da ai, ngai Pawlu hte hpunau Sosteni gaw Hkristu Yesu hta e shachyoi shapra ai hkrum nna, chyoi pra ai ni ngu na shaga la ai, Korinhtu mare na Karai Kasang a hpung hta lawm ai shara shagu hkan na, shanhte a shara hta mung, an a shara hta mung, anhte a Madu Yesu Hkristu a amying nsang hpe shaga nga ai ni yawng hte hpe ga shana dat ga ai. Anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Ya, ndai hpe kata de lachyum re n tsun shi ai shaloi, anhte Chyum laika hti ai shaloi, i, Jinghpaw hku Chyum laika hti ai shaloi na hpe loi mi tsun dan mayu ai. I, ndai Jinghpaw kaw ga sa nga i, Karai Kasang myit ra ai hte maren nga jang, kaw comma nga, dai gaw nsa sa la na aten re, anhte Chyum laika hti ai shaloi na i, dai majaw gaw, hti ai shaloi dai kaw du hkra hti na, dai kaw nsa sa la, Yesu Hkristu a kasa aya dang da sa la, ndai hku anhte hti yang gaw, anhte Jinghpaw Chyum laika hti ai shaloi grau jaw ai lam re ai. Ngut nna ndai daw kaji 3 hta anhte a Wa Karai Kasang, ga shaka ningnan kaw gaw Wa Karai Kasang rai sa, ga shaka dingsa kaw lawm ai hpe gaw Karai Kasang i hpe mu ai shaloi, Wa ngu n mai hti ai, ga shaka dingsa gaw Wa ngu na ahkang n nga, dai majaw, Wa re i, Yehowa i, dai hku i, dai majaw gaw ndai Wa hte Wa Jinghpaw kaw gaw ka bung ai re ai majaw gaw, anhte loi ai hku matsing da na matu gaw, Karai Kasang hte seng na tsun jang, ga shaka dingsa kaw gaw Wa she re, Yehowa i, tsaw htum ai Wa i, dai hku anhte chye na da ra ai. Timung, ga shaka ningnan kaw du ai shaloi gaw, Wa rai sai, ngu ai ndai hpe shawng nan tsun dan mayu ai. Gai, ya ndai kaw hti dat ai shaloi, anhte nambat langai gaw kasa Pawlu a lam hpe anhte mu lu ga ai. I, kasa Pawlu laika ka wa gaw kasa Pawlu re ngu hpe anhte asan sha, daw ba 1 daw ji 1 kaw mu lu ai. Kasa ngu ai shaloi gaw, Madu Yesu hte 3 ning tup rau hkawm sa sape 12 hpe kasa ngu tsun ai re. Rai timung, Pawlu a kasa aya gaw, dai hku Madu Yesu a sape 12 kaw shi n lawm ai majaw, shi a kasa aya ngu shaloi, ngai kasa Pawlu gaw ngu na shi dai hku sha tsun ai hte shi n ram dum ai hku rai nga. Loi mi sang lang dan ai lam galaw ai. Dai majaw na gaw, Karai Kasang a myit ra ai hte maren, Yesu Hkristu a kasa aya dang da ai ngai Pawlu ngu na shi shachyen ai hpe mu lu ai. Nang gaw, kasa Pawlu gaw, shi a kasa aya gaw gara kaw na lu a ta nga shaloi, htaw Damasku lam kaw Hkristan ni hpe hkan sat na matu shi sa wa ai lam kaw, Madu Yesu htaw lamu kaw na i shaga wa rai na me, dai shaloi, shi hpe kasa hku na lata la, shaga la lam kaw ai. Dai majaw Yesu pyi na hkrung rawt mat ai hpang she, kasa Pawlu gaw shi kasa aya byin ai. Dai majaw gaw masha ni dai ten na ni gaw, dai kasa Pawlu a ga hkum madat mu, hpa majaw ta, shi gaw Yesu a sape 12 kaw pyi n lawm ai wa she re. Dai majaw dai wa ga hkum madat mu, ngu ai sara masu ni shi hpe adawt ai lam ni grai nga hku rai nga. Dai majaw shi gaw, n re, ngai na kasa aya gaw, Karai Kasang myit ra ai majaw, dang ya ai kasa aya re i, ngai galaw la ai kasa aya n re ngu hpe shi gaw nang kaw tsun dan ai lam re ai i. Dai majaw ndai lam hpe Kasa laika daw pa 9 kaw anhte wa hti yu shaloi, daw ji 1 kaw na 7 hpe wa hti yu shaloi gaw, ndai lam hpe asan sha mu lu ai i. Nang gaw ngai kadun ai hku daw ji 3 kaw na ra ai hte sha hti na re i, yawng hti jang gaw anhte grai galu wa na re majaw gaw. Ya sa wa yang, Damasku mare de shi ni magang wa sai rai nna, a kajawng sha lamu de na nhtoi shi a grup yin e htoi wa ai, shi mung ga e kadawng taw mat ai hte, Shawlu, Shawlu, nang ngai hpe hpa rai zingri nga n ta, nga na shi hpe tsun ai nsen na wu ai. Mi gaw Pawlu n re i, Shawlu re shi na mying gaw i. Shaloi shi gaw, Madu e, nang kadai rai nga n ta, ngu nna san wu yang, Madu gaw, nang zingri zingrat ai Yesu rai nga nngai. Rai timung, rawt u, mare de shang wa u, nang galaw lu na lam nang hpe tsun dan shangun na we ai, nga nna htan wu ai. Ya, Yesu Hkristu hpe kamsham ai Hkristan ni hpe ndai gaw hpara shaje naw ai ni she re, ndai ni tsun ai, ndai ni hkaw ai, ndai ni galaw n jaw ai, ngu nna hkan sat hkawm ai wa hpe nan jahkring la nna kasa aya tang ya i, Yesu a kasa shatai ai ngu gaw grai mau hpa, dai majaw kasa Pawlu gaw shi hkum shi galoi mung ngai n ging n dan ai wa hpe Karai Kasang ra ai majaw sha lata la she re, ngu nna, shi galoi mung hkam la hku rai. Ndai hpe 1 Korinhtu daw kaba 9 kaw ma ndai lam hpe mu lu ai i, daw kaba 9 daw ji 1 kaw, ngai gaw nye myit shadang lu nngai n rai ni ta? Kasa mung ngai rai nga nngai n rai ni? Anhte Madu Yesu hpe ngai mu yu ni ai n rai ni? Nanhte gaw dai Madu hta e nye a magam rai nga myit dai, n rai myit ni? Shi hkum shi, ngai kasa re, ngai ajet re, Madu Yesu hpe ngai mu ai, mu ai pyi gaw, shinggyim hkumhkrang hku asak hkrung ai shaloi mu ai sha n re da, ngai gaw Yesu Hkristu hkrung rawt ai hpang mu ai. Dai majaw gaw, i kaja wa, Yesu hpe ngai nan mu ai re, ngu hpe tsun ai i. Dai majaw, Galati laika daw ba 1 daw ji 12 kaw mung, ndai lam hpe tsun ai. Kaning rai nme law, masha kaw na ngai dai hpe hkam la nngai n rai, sharin achyin ya hte mung ngai n hkam la ai sha, Yesu Hkristu a shingran ga hte nan hkam la nngai. Ndai gaw, kasa Pawlu a i kasa aya gaw, Karai Kasang kaw na da rai, Karai Kasang kaw na nan ading tawk re ngu hpe shi tsun ai. Hpa majaw, dai hpe n tsun jang, kasa Pawlu a ga hpe Korinhtu hpung masha ni madat ai lam hta yawm wa ai, dai majaw gaw, ya ngai tsun na lam, ngai hpe Karai Kasang gaw ndai shi mungga hkaw na, shi mungga tsun na matu nan ngai hpe lata la ai ngu hpe nanhte dum mu, ndai hpe shi mung shadum la nga i. Dai majaw, shawng nnan na ga si, Karai Kasang myit ra ai hte maren Yesu Hkristu a katsa aya dang da ai, ngai Pawlu, ngu a tsun ai gaw dai re, ngai Pawlu hte hpunau Sosteni ngu ai i, nang kaw tsun ai i, nang gaw Sosteni ngu gaw kadai wa rai na ta, nga shaloi gaw, ndai Hkristu a kasa ngai Pawlu gaw nga nna, wora hpe gaw hpunau ngu hku rai nga. Dai majaw gaw, Sosteni gaw kasa n re ai ngu hpe, asan sha mu lu ai. Hpunau ngu lachyum gaw, hpung masha shada re ai, i, ngu ai lachyum re ai. Dai majaw, Korinhtu hpung masha ni hte chye hkat ai wa rai na re ngu nna anhte mai chye na la hku rai nga. Ndai Sosteni a lam hpe Kasa laika daw ba 18 daw ji 17 kaw hti yu shaloi gaw, ndai Sosteni ngu wa gaw tara jawng na agyi wa re ai ngu hpe anhte mu lu ai i. Kasa laika daw ba 18 daw 17. Shaloi shanhte nlang tara jawng agyi wa Sosteni hpe rim la nna, tara tingnyang a man e anu kau mu ai, i, kayat ai, i, adup ai hpe tsun ai. Tara jawng kaw na Sosteni ndai agyi wa. Dai majaw gaw, ndai wa rai na re ngu nna anhte sawn la lu hku rai nga, i, rang gaw Pawlu hte rau nga taw wa, laika ka ten hta. Rang gaw hpa majaw Pawlu hte rau nga taw ta nga jang gaw, ndai Sosteni ngu gaw Pawlu a chare wa, laika ka ya wa, i, anhte chare nga jang, nkau mi n chye nna na, i, laika ka ya wa re ai. Moi na ni gaw ndai shanhte a ga shawn kasa Pawlu nga jang shi gaw n-gup hte sha tsun ai i, ka ya gaw kaga wa ka ya, dai gaw, alaw malawng laika ka sara ni mung dai hku ka ya san san si e ni nga hku ra nga. Dai majaw kasa Pawlu gaw, gai, dai hku kau, dai hku kau, tsun ai wora wa hkan ka ya. Ndai Sosteni gaw laika ka wa rai na re. Dai hte maren, dai laika ka na she Korinhtu de mung bai gun wa, dai laika hpe gun wa na, wa hti dan dai wa rai sam ai, ngu hku ra nga i. Gai, rang gaw, matut na hti dat ai shaloi, Hkristu Yesu hta e shachyoi shapra hkrum nna chyoi pra ai ni ngu na shaga la hkrum ai Korinhtu mare na Karai Kasang a Hpung hta lawm ai ni hte shara shagu hkan na shanhte a shara hta mung, an a shara hta mung, anhte a Madu Yesu Hkristu a amying ningsang hpe shaga nga ni yawng hte hpe ga shana ai, ngu nna tsun ai. Rang gaw, Korinhtu hpung masha ni a lam bai tsun yu ga, mi laika ka dat ai gaw, kasa Pawlu hte rau Sosteni rai sai, kadai ni kaw ka dat a ta? Korinhtu nawku hpung hpe, dai kaw na hpung masha ni hpe ka ai. Rai shaloi gaw, Korinhtu nawku hpung ngu gara kaw ta, wora ya ndai kaw mu ai, i, htawra gaw Rom nga mu ai, ngut jang, Ahten dai kaw, Korin, nang ndai maga de, Turki, ndai ni hpe mu taw nga, Ehpesu ni, i, gaw Hpilipi ni mu, dai majaw Korin ngu dai, Syrian panglai dai maga de, anhte mu ai, i, rang gaw dai kaw, chyi mi shingran mu na matu. Rang gaw ndai Korinhtu mare kaw kasa Pawlu gaw galoi wa du a ta? Ndai nawku hpung hpe galoi wa kasa Pawlu gaw de da ta? Ngu hpe yu ai shaloi, Kasa laika daw ba 18 hpe man ni na bat toi mi wa hti ga ngu gaw tsun da i, anhte hti byin ai gun gaw n chye sa. Kasa laika daw ba 18 daw ji 1 kaw na 17 kaw ai, Korinhtu nawku hpung kaw kasa Pawlu wa du na sasana galaw ai ngu hpe anhte mu lu ai. Rang gaw, ndai Ahten kaw na Korinhtu de sa mat wa lam ndai daw ba 18 kaw tsun ai i, ya dai lam byin ngut ai hpang, Pawlu gaw Ahten mare na pru na Korinhtu mare de du ai. Ya anhte Chyum laika lawm ai ni gaw, Chyum laika daw ba, Kasa daw ba 18 daw ji 1 kaw na loi mi hkan yu wa yu ga, dai shaloi she ngai tsun ai hpe, anhte loi mi kye na na re i. Rang gaw, kasa Pawlu a sasana hkrun lam hta Ahten du ai, Ahten kaw na Korinhtu de sa mat wa ai. Dai kaw sa shaloi, ndai Akula ngu ai hte e, Prisila i, Priskila, yan la hte e, shan la hte e sa hkrum rai nna, shanhte yawng gaw jang hpang chywi sha an ta le i, ya na hku tent, anhte America hku tsun ga nga jang gaw, tent rai nga ndai, muga chywi sha, Dai ten hta muga chyoi sha hpaji chye ni gaw sahte ni re, muga gumhpraw grai shang ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw shi nan shi dai mu janghpang chyoi sha nna me, shi a sasana jarit hkawm sa hkawm wa mahkra shi galaw hta sha n-ga, shi kaw hkan nang ai shi hpe laika hkan ka ya ni mahkra hpe du hkra, dai shi janghpang chyoi sha ai, lu ai gumhpraw de shi bau ai. Dai majaw, ya, ndai kaw yu ai shaloi gaw, kalang lang anhte hpung magam gun ni gumhpraw mai tam ai i, n mai tam ai i, ngu ai ga san ni san wa shaloi, ndai kaw, htaw ga shaka dingsa de gaw, Lewi ni gaw, nawku htingnu kaw nan shani shana hkungga nawng amyu myu galaw re majaw, shanhte gaw mai hku ra nga, shanhte gaw htam shi nan sha ra. Timung, ndai ga shaka ningnan de du wa shaloi, kasa Pawlu, ndai gaw, tent making ministry ngu ndai, shi a kan bau bungli shi galaw let, lu ai gumhpraw hte sasana galaw, jang nawku hpung karum ai lam la ai, shi nan mung tam, shi nan mung shakut rai na, sasana bungli hta shakut ai lam hpe anhte kasi langai mi mu ai hku ra nga. Dai majaw nang kaw e yu dat ai shaloi, Akula hte Priskila yan hte rau rai na me, janghpang chyoi sha let, bungli galaw let, sasana bungli galaw ai, laban nhtoi shagu hta, tara jawng hta, Yuda masha ni, Heleni ni yawng hpe sa jahta let mungga tsun dan ai lam re ai. Ya hpang, Sila hte Timote, Makedoni mung kaw na bai hkan du wa shaloi Pawlu gaw mungga hkaw ai lam hpe hkrai san rai na, bungli n galaw sai sha i, mungga hkaw ai hpe madung dat rai na shi bai galaw sai ngu hpe mu lu ai. Dai hpang e, gade hkaw yu tim Yuda masha ni gaw nau n hkap la mayu hku ra nga i. Yuda masha ni nau n hkap la mayu ai majaw, daw kaji 6 kaw yaw, shanhte chyawm gaw hkam n dang ai hte aroi ara nga ma yang, shi palawng ahpu dan let, nanhte a asai gaw nanhte a baw e mara nga nu ga, ngai chyawm gaw lawt ni ai, ya kaw na gaw maigan amyu ni hpang de ngai kayin mat wa na ni ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Tara jawng, synagogue ngu ai ra nga, tara jawng de sa nna, mungga sak hkaw dan jang, shi a amyu masha rai nga Yuda ni gaw jahpoi asawng aroi ara nga nna, jahpoi ahpyak ya jang, kasa Pawlu gaw, rai sai yaw, ya gaw ngai gaw, ngai na lit gaw ngut sai, ngai gaw nanhte hpe hkaw sai, nanhte hpe tsun dan sai, rai tim, nanhte n madat na re ai gaw, nanhte a asai gaw, nanhte a baw kaw rai sai, tsun yu gaw, nanhte a lit she rai sai. Dai majaw ndai kaw, kasa Pawlu nang kaw tsun ai kaw na anhte mung, mungga hkaw ai sasana galaw ngu gaw, tsun na gaw sasana sara ni a lit, hkaw na gaw sara ni a lit nga, madat na gaw hkam la na ni a lit re hku ra nga. Dai majaw gaw, tsun na ni gaw tsun tik tik, ndai re hku ra nga i. Dai majaw kasa Pawlu gaw, ngai hkaw sai, nanhte n hkap la, nanhte lit rai sai, nanhte dai ram n na ra jang gaw, ngai ya na ra ai maigan ni hpe mahtang matut hkaw na re, dai hte mahtang madung dat mat na re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw shi galai shai wa shaloi, shi gaw grai amyu hpe tsaw ai, Yuda amyu hpe grai tsaw ra ai, dai ni hpe shawng hkaw yu ai. Rai timung, dai ni wa nau n kaw ai, nau n kam hkap la majaw, jahtum ai kasa Pawlu gaw maigan sasana hpe n-gun dat na, grau na awng dang mat wa i, ndai masa mung nga ai, ngu hpe mu lu ai i. Nang gaw dai kaw na matut hti ai shaloi, dai yang na shi pru nhtawm, Karai Kasang hpe nawku ai Titu Yustu mying ai wa a nta de shang bang wa ai, dai wa nta gaw tara jawng hte htep rai nga ai i. Hkrispu mying ai tara jawng agyi wa mung, shi a nta masha nlang hte hte hpawn Madu hpe kamsham ma ai. Tsun yu gaw, tara jawng kaw na ni ndai Yuda ni mung yawng n kam ai gaw n re la i, dai wa Yuda ni mung kamsham wa ai. Korinhtu masha ni law law mung na la nna kamsham ai hte baptisma hkam la ma ai. Ndai gaw Korinhtu kaw kasa Pawlu sasana galaw nna masha law law kamsham wa lam hpe tsun ai. Dai shaloi Madu gaw shana ai shingran hta Pawlu hpe hkum hkrit et, she tsun u, atsin sha hkum nga et, ngai nang hte rau rai nga, nang hpe shoi hpa jahkrum na kadai lata shadu lu na n rai, ndai mare hta nye a masha law law nga ai, ngu nna tsun wu ai. Dai majaw, Karai Kasang hkye la mayu masha ni law law nga majaw, kasa Pawlu hpe she tsun u law, she tsun u law, hkum myit taw, i, masha law law hkye hkrang la hkrum na ma ai. Dai majaw, Karai Kasang a shingran dai lu ai majaw gaw, da shana e shingran lu ai majaw, dai yang e shi laning mi e shata 6 tup, dai kaw sasana galaw ai, ngu hpe mu lu ai. Rai timung, ndai Galiliu gaw, Ahkaia mung e munggyi rai nga yang, da Yuda masha ni lang lata sha Pawlu hpe gumlau rawt nna, shi hpe tara tingnyang de dun wa nhtawm, ndai wa jep ai tara hte nhtan shai ai hku Karai Kasang hpe nawku na nga masha ni hpe woi gunglau nga ai, ngu nna mara shagun ma ai. Ya, Yuda ni gaw kasa Pawlu hpe mahtang, anhte tara hpe jahten ya wa re, Karai shachye hpe woi naw ai wa re, Yesu hpe nawku na tsun jang, dai gaw shanhte na hta gaw Karai shachye hpe woi naw ai wa re, ngu nna asuya kaw sa shawk ai hku rai nga, sa shawk re shaloi dai Galio mahtang gaw, "E, nanhte, Yuda masha ni e, da amu ndai tara tawt lai ai amu, n hkru n hkra re ai amu rai yang gaw, ngai nanhte a matu sharang ya lu nngai, rai timung, aga sum tu la, amying jawng la, nanhte tara lam tsun hkat ai rai yang gaw, nanhte, dai nanhte yu la mu, dai zawn re amu a matu ngai tara agyi tai mayu nngai, n tai mayu nngai," ngu nna Yuda masha ni hpe daru kau wu ai. "E, nanhte dai n ra, nanhte na tara hte seng ngai hpe hkum sa shatsang mu, ngai dai aten n nga, nanhte hparan la mu." Dai hku nga tsun kau ya hpe, wora ni n ra nna i, dawk ji 16 hta, shing nga shi shanhte hpe tara tingnyang na shaden kau mu ai. Da shaloi shanhte nlang tara jawng agyi wa Sosteni hpe rim la nna, tara tingnyang man e anu kau mu ai. Galio chyawm gaw dai lam hpe hpa mung n nawn wu ai. Tsun mayu gaw, kasa Pawlu hpe gara hku n mai chye yang, dai tara jawng na wa, dai kaw woi awn ai agyi wa hpe jawm htawng da, jawm adup da re kaw kre ai lam, ndai kaw, anhte mu. Dai majaw, kasa Pawlu hte Sosteni gaw Korinhtu kaw dai sasana galaw ten kaw na nan hkau taw nga ngu hpe anhte mu ai hku rai nga. Ndai gaw Korinhtu nawku hpung kaw kasa Pawlu sasana galaw lam shi a shingdu labau, kasa laika kaw nan rawng ai, mani tsun dep nan, anhte gaw Chyum laika hpe hti jang, Chyum laika lam dai kaw rawng taw nga i, kaga kaw pyi n sa hti la ra, Chyum laika kaw nan rawng ai, kasa laika kaw rawng ai lam re ai, i. Kai rang gaw, ndai kaw, Korinhtu nawku hpung masha ni hpe kasa Pawlu lang da ai ga si ni kaw, grai lachyum sung ai lam ni law law nga. Anhte hku nga jang gaw, ngai Pawlu gaw Korinhtu kaw na nawku hpung hpe, hpung masha ni hpe laika ka nga jang ngut sai. Rai timung, nang gaw shi a ga si ni hpe yu ai shaloi gaw, Hkristu Yesu hta e shachyoi shapra ai hkrum nna, chyoi pra ai ni ngu nna shaga la ai, da, chyoi pra ai ni ngu ai ga si hpe lang da. Saint ngu rai nga, chyoi pra. Dai ni Catholic ni kaw saint nga jang gaw, shanhte a kaja wa nan e, wa jau ni kaw na pyi grai hkyik ai ni hpe she shanhte saint byin hkra galaw dai pyi si jang she re i da kun. Tem chyoi pra ai ni ngu ai, holy people ngu na, san pra ai ni, i chyoi pra ai ni ngu nna hpung masha ni hpe tsun ai hku rai nga. Rai timung, dai 1 Korinhtu hpe hti yu shaloi gaw, hpung masha ni a akyang lailen ni gaw, grai hkum tsup ai ni gaw n rai ma i, ga li ga law law amyu myu re nawku hpung kata kaw dan re. Dan re ni hpe wa kasa Pawlu gaw, manghkang hkrai hkrai re hpung masha ni hpe wa chyoi pra ai ni ngu gaw hpa rai na tsun ai ta? Dai gaw, Karai masa ga si de. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw asak hkrung lam hta n hkum n tsup ai rai timung, Karai Kasang a man hta gaw Yesu Hkristu a marang e shachyoi shapra ai hpe hkam la lu sai ni re majaw gaw, Karai Kasang a man hta gaw chyoi pra ai ni rai sai, ngu ai ndai hpe, Korinhtu hpung masha ni hpe mung shadum taw nga, nanhte gaw chyoi pra ai ni re yaw, i, ndai hpe shadum ai hku rai nga i. Dai majaw, kamsham sai ni chyoi pra sai, ngu, chyoi pra ai ni ngu ndai grai ahkyak ai lam dai ni anhte hpung masha ni sharin la ra. Dai majaw, anhte mung shani shagu, anhte hkum anhte, ngai gaw chyoi pra ai wa re, ngai ai jan re ai, chyoi pra ai ni re ai, ngu ndai hpe shani shagu myit kaw dum na ndai grai ahkyak ai hku rai nga. Ndai hpe nkau mi gaw, "E, Yesu Hkristu mahkra kashin shatsai la sai majaw, ngai hpa n shakut ra sai, hpa mi galaw, yubak mi galaw law, ngai na matu hpa n ra sai, Yesu mahkra shachyoi shapra sai majaw, ngai hpa n galaw ra sai," ngu ai hku na la na matu gaw n re. Lachyum gaw, anhte gaw chyoi pra ai ni re ai majaw gaw, chyoi pra ai asak hkrung lam hpe hkawm ra ai, ngu ai hpe mahtang, chye na la ra hku rai nga i. Dai majaw, chyoi pra ai ni gaw chyoi pra ai hku matut na shakut hkrung na ndai ahkyak ai. Anhte gaw yubak gim masha kaw chyoi pra ai ni Karai Kasang shatai la sai majaw gaw, dai hte anhte bai du hkra shakut la na lam ndai rai nga mali ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe, "Nanhte gaw chyoi pra ai ni, shachyoi shapra hkrum sai ni, dai majaw chyoi pra ai ni re," ndai hpe shadum ai hku rai nga i. Nambat lahkawng ngu na hta gaw, Korinhtu mare na Karai Kasang a Hpung ngu na tsun ai hku rai nga i. Korinhtu nawku hpung sai, Karai Kasang a Hpung tsun na ta nga shaloi, English hku gaw, "The Church of God," nga hku rai nga i. Nawku hpung a madu gaw Karai Kasang re ai, ngu ai hpe tsun dan nga. Korinhtu kaw na nawku hpung mi rai timung, dai kaw woi awn ai ni nga timung, dai kaw hpung hte seng ai hpung sara ni nga na kaga law law nga timung, dai hpung gaw Karai Kasang a hpung re ai, ngu ai lachyum dai kaw nga hku rai nga i. Dai majaw, anhte gaw dai ni Karai Kasang a nawku hpung ngu shaloi, nga shara buga ni nbung timung, nawku hpung denomination ni shai ai rai timung, kamsham ai ni mahkra, Karai Kasang hpe kaja wa jet ai hku kamsham ai ni yawng gaw Karai Kasang a hpung re ai, ngu hpe tsun ai i. Dai gaw, shara shagu hkan na shanhte a shara hta mung, an a shara hta mung, anhte a Madu Yesu Hkristu a amying ningsang hpe shaga nga ai ni yawng nga na tsun ai. Dai ten hta gaw, dai ni na zawn e na, buga hpung ngu na kring mading n nga shi ai i. Korinhtu mare kaw na ni mung nawku htingnu ni n lu ai, buga hpung ni atsawm grak rai na n lu galaw shi majaw, nta hkan e nawku ai hku rai nga, home church hku na naw nga ai ni re ai. Dai majaw, wora lawk kaw jaw mi, htawra lawk kaw jaw mi rai na, majaw na, dai ni anhte chye na hku tsun ga nga jang, hpung lawk hku na nga jawng ai ni re ai majaw gaw, nanhte shara magup kaw nga ai rai timung, nanhte yawng gaw Karai Kasang a hpung, Karai Kasang a nawku hpung re ai yaw ngu hpe tsun dan ai lam re ai. Daw kaji 3 hta gaw, anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, nanhte hta e anga nga malit ga law. Ndai, anhte grai tsun ai rai timung, chyeju hte ngwipyaw ai ngu ga si mung grai ahkyak ai. Dai majaw, Chyum laika kaw na gaw, anhte ga hpaw re ngu majoi hti shalai mat wa yang mung gaw, mai gaw mai rai timung, dai kaw na ga si shagu gaw, anhte hpe jaw mayu mungga nga ai, ngu hpe tsun dan mayu hte, hpawn rai na loi mi, ga si hpe tsun dan ai ga sai. Gai, chyeju ngu, English hku gaw grace ngu tsun ai. Karai Kasang shinggyim masha ni hpe kanawn mazum ai lam hta, shi a npawt gaw ndai chyeju re ai. Chyeju ngu laga si gaw, n ging n dan ai ni hpe tsaw ra ai, n ging n dan ai shaman chyeju ni hpe jaw ai ngu ai lachyum, dai gaw chyeju ngu re. Dai majaw, chyeju san san hte sha ngu lachyum gaw, ngai ging dan na n re, ngai galaw la n re, ngai tam la n re, Karai Kasang gaw ngai hte n ging tim, ngai hte n dan timung, jaw ya ai, ngai hpe n ging n dan timung, tsaw ra la, hkye la ngu, dai gaw chyeju ngu ga dai hpe tsun ai. Dai majaw gaw, chyeju, Karai Kasang kaw na chyeju, Yesu Hkristu kaw na chyeju, ngwipyaw ai ngu gaw, hpa baw hpe bai tsun a ta nga shaloi, peace, ngwipyaw ngu gaw, dai Karai Kasang a chyeju hpe lu la nna, Yesu Hkristu hku na Karai Kasang hte mahku mara rai jang, Karai Kasang hte yubak lu ai anhte shinggyim masha ni gaw hpyen n tai ai sha, ngwipyaw ai lam byin mat ai, Karai Kasang hpe n hkrit ra mat ai, Karai Kasang hpe anhte gaw galoi mung Karai Kasang hte rau mahku mara lu ai, ngwipyaw ai lam lu la ai. Dai majaw, peace with God, Karai Kasang hte mahku mara rai lu ai, Karai Kasang hte ngwipyaw ai lam lu. Dai majaw, kasa Pawlu shaman ai ga gaw, chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta anga nga nu ga. Karai Kasang jaw ya lam hte anhte lu la i, chyeju gaw ntsa kaw na, peace gaw anhte hkam sha lu ai lam, ndai nanhte hta hpring nga u ga. Dai majaw, ndai daw kaji langai kaw na masum hpe hti dat ai hte nan, grai sung ai, i Karai masa ni law law nang kaw rawng nga ai. Matut na daw kaji 4 kaw na 9 hpe bai yu wa yu ga i, anhte Chyum laika kaw yu dat ai shaloi, ndai Chyum laika hpe shawng hti ga. Hkristu a sakse ga gaw nanhte hta e jung nga masalit dai rai nna, lam yawng mayawng hta ang ai n-gup atsam shagu hte chye chyang ai lam shagu hta nanhte shi hta hkum tsup nga manit dai majaw, Hkristu Yesu hta e nanhte hpe jaw da ai Karai Kasang a chyeju hpe tau yu let, nanhte a lam Karai Kasang hpe ngai tutnawng e shakawn kungdawn nga nngai. Ndai gaw, ndai Chyum daw kaw na ahkyak dik ai gaw, nanhte a lam Karai Kasang hpe ngai tutnawng e shakawn kungdawn nga nngai. Kasa Pawlu a chyeju shakawn ai lam hpe tsun ai i, ga hpaw gaw naw re ai, rai timung, mi na gaw, shi na galoi mung laika ka ai wa, kadai kaw ka dat ai, shaman daw ra nga, ya ndai Korinhtu masha ni a majaw kasa Pawlu chyeju shakawn ai lam hpe tsun ai daw re ai. Daw kaji 7 hta, shing rai, anhte a Madu Yesu Hkristu a paw pru na lam ala let nga nga yang, hpa chyeju kumhpa mung nanhte n kadawn nga myit dai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a nhtoi e mung, mara shagun shara n nga hkra, shi nanhte hpe shangang shakang na marin dai. Anhte a Madu ngu ai Kasha Yesu Hkristu hte kanawn mazum lu mu ga, nanhte hpe shaga la ai Karai Kasang chyawm gaw kangka re ai wa rai nga ai. Ya ndai hku hti ai shaloi gaw, grai galu na loi chye na yak na zawn nga ai. Dai majaw ngai ndai hpe loi mi bai i hpya nna sang lang dan na i. Madung chyawm gaw kasa Pawlu chyeju shakawn ai lam re, chyeju shakawn ai lam madung gaw lahkawng re. Nambat langai gaw Korinhtu ni a majaw chyeju shakawn ai, Korinhtu hpung masha ni a majaw chyeju shakawn ai lam re. I, dai gaw daw kaji 4 kaw na 7 du hkra gaw ndai hpe mu lu ai. Hkristu a sakse ga ngu na ndai daw kaji 4 kaw e mu lu ai. Hpa baw hpe tsun a ta nga shaloi, Hkristu a sakse ga ngu gaw, Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe tsun nga. Kasa ngu ai aya jaw hkrum ai gaw, hpa baw galaw na matu ta nga jang, Hkristu a sakse tai na matu re. Dai majaw gaw, Kasa laika daw ba 1 daw kaji 8 hta, nanhte gaw nye a sakse ni tai na marin dai, mungkan chyam hkra sakse tai na. Dai majaw Hkristu a sakse ngu gaw, kabu gara shiga hpe tsun ai. Dai majaw, Hkristu a sakse gaw nanhte hta e jung nga masalit dai, da jung ai nga jang gaw, anhte Jinghpaw ga jung ai nga jang gaw, ntsa kaw sha kashawt ai n rai sai, htaw kraw kaw jung ai hpe tsun ai. Lachyum gaw teng sha Korinhtu hpung masha ni makam masham teng teng sha nga ai, Yesu hpe kaja wa kamsham ai, jung ai, ndai re ai. Nang gaw jung ai, Korinhtu hpung masha ni gaw kaja wa shanhte makam masham gaw ntsa lam, Myen ni nga hkri han n re i, kaja wa teng sha myit kraw kata hta jung ai sakse gaw, ndai masum kaw mu lu ai da. Hpa baw mu lu ta nga shaloi i, n-gup atsam shagu da yaw, Karai Kasang gaw ndai shanhte hpe kaja wa kam sai re majaw gaw, speech ngu ai i, tsun ai shaga lam hta Karai Kasang ra ai hku chye tsun chye shaga re, dai chyeju shanhte lu ai hpe kasa Pawlu mu ai da, shanhte ni hta dai hpe mu. Lahkawng ngu na gaw chye chyang ai lam, knowledge i, ndai chye ai lam, mungga chye ai lam, shanhte hta kaja wa rai ma ai. Nambat masum gaw chyeju kumhpa ngu ai, spiritual gift ngu ai hpung masha ni kaw lu ma ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw ndai Korinhtu ni a lam hpe shi bai atsawm sha sumru dat yu, na dat ai shiga ni mahkra hpe shachyaw yu shaloi gaw, Korinhtu hpung masha ni gaw kaja wa shanhte makam masham gaw ngang ngang kang kang jet ai makam gaw rai nga ma ai, ngu hpe shi mu lu ai i. Hkum shapraw dan na ahkang jaw shajang mu ai. Ya, ndai hpe myihtoi htoi ai law, ga amyu myu shaga law nga jang, nanhte dai hte seng na kalang ta san mayu wa na ni mung nga na, rai timung, ndai gaw, dai Chyum daw hpe sharin ai shaloi di ga. Ya nang gaw ngai tsun dan mayu jaw gaw, ndai chyeju kumhpa, Chyoi pra Wenyi a kumhpa, anhte hpung masha ni gaw, kamsham ai ni gaw, kaja wa jaw ai, hkam la shajang nga ga ai ngu hpe, nang gaw asan sha anhte mu lu ai. Grai lahkawng ngu na kasa Pawlu chyeju shakawn ai lam gaw, Karai Kasang a majaw chyeju shakawn ai da. Karai Kasang a majaw chyeju shakawn ai. Daw kaji 8 kaw na 9. Anhte a Madu Yesu Hkristu a nhtoi e mung mara shagun shara n nga hkra, shi nanhte hpe shangang shakang na marin dai. Anhte a Madu ngu ai Kasha Yesu Hkristu hte kanawn mazum lu mu ga, nanhte hpe shaga la ai Karai Kasang chyawm gaw kangka re ai wa rai nga ai. Ya ndai kaw tsun ai gaw, kasa Pawlu gaw, ya nanhte chyeju kumhpa mung lu la sai, nanhte kaja wa jet ai, kamsham ai myit re ai mung ngai mu sai, dai majaw chyeju shakawn ai, nanhte dai hta grau chyeju shakawn ra gaw, nanhte Yesu Hkristu bai du ai ten hta, Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi, Yesu Hkristu lahkawng lang bai du ai shaloi, anhte hpe jeyang ai shaloi, mara shagun shara n nga hkra rai na matu, Karai Kasang gaw dai ya lu la sai chyoi pra ai lam hpe matut nang shakang ya na re, nga hku rai. Dai majaw gaw, English hku gaw confident in God, not ourselves. Anhte shakut na chyoi pra nna Yesu hte hkrum ai shaloi nang mara n nga sai nga tsun na matu n re. Ya anhte hpe hkye la nna, anhte kamsham ai shaloi chyoi pra sai ngu na Karai Kasang anhte hpe masat sai ten, dai masat ai lam hpe jahtum du hkra Karai Kasang gaw shakang ya na re, nga hku rai. Dai majaw, anhte tsang ra ai, ngu ai hpe tsun nga i. Daw kaji 9 hta gaw, dai Karai Kasang gaw anhte hpe shaga la wa gaw kangka re ai wa re, kangka ai ngu gaw n masu ai. Shi galaw na nga jang galaw hkrak re ai. Full, English hku gaw faithful, tsun mi, galoi n masu ai, galaw na nga galaw ai. Dai majaw, dai anhte hpe Hkristu Yesu hte kanawn mazum na matu shaga la ai Karai Kasang gaw, kangka re ai wa re, shi masu ai wa n re ai. Dai majaw, ndai kaw yu dat ai shaloi, dai ni Hkristan tai ai ngu gaw, anhte gaw, nang hkrai nang Hkristan pyaw taw na matu, nang hpe shaga la gaw, Yesu Hkristu hte kanawn mazum na, Yesu Hkristu hte langai sha tai na, nang gaw, ngai mung Yesu hpe kam na, Yesu Hkristu hte kanawn mazum, nang mung Yesu Hkristu hpe kam na, Yesu Hkristu hpe kanawn mazum nga jang gaw, anhte yawng gaw Hkristu a hkumhkrang ni tai wa i, anhte yawng chye hte maren, nawku hpung ngu Hkristu a hkumhkrang tai wa, anhte gaw lagaw lata amyi ana tai wa, Yesu Hkristu gaw anhte yawng langai sha rai na, shi hte kanawn mazum ai lam ndai re ai, ngu hpe anhte mu lu i. Dai majaw, dai na gaw ndai daw ba 1 daw ji 1 kaw na 9 du hkra sha, anhte jawm sharin la na re ai. Ndai lam ni hpe yu dat ai shaloi, dai na anhte jawm sharin la na mungga hta, dai ni nawku hpung ngu ai hpe chye na na lam hta mung anhte hpe sharin ya ai, hpung masha langai mi tai ai lam hpe anhte hpe sharin ya ai, kasa aya ngu hpa baw re ngu hpe mung anhte hpe sharin ya i. Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la ai hpe jahtum du hkra, Yesu Hkristu bai du ai du hkra, anhte hpe shangang shakang ya na, anhte hpe Yesu Hkristu hte kanawn mazum na matu shaga la ai, ndai ni mahkra gaw, dai ni anhte matu myit yu na lam, n-gun la na lam law law rai nga. Ndai ga hpaw naw re ai majaw gaw, ndai lam hpe e grai sung ai hku gaw anhte rai n tsun shi na re ai, hpa majaw ya tsun wa let, tsun wa let, ndai lam lawm wa na rai nga. Ya gaw ga hpaw daw kaw re ai majaw gaw, dai ni anhte ndai masa ni hpe ntsa lam sharwi nga na shawng tsun ai hte, ya na bat kaw na gaw, ning re hpe chye na ai shaloi, hpa rai hpung kaw ga law hkat na ta, hpa rai hpung kaw hka bra na ta, anhte galaw ra gaw ndai she re gaw, ngu ai hpe bai hparan dan na rai nga. Dai majaw, ndai de sa wa na matu, kasa Pawlu gaw kadun dik ai hku na, Korinhtu hpung masha ni hpe jau nna i, ndai ga manawng hpe hpaw da nna, mungga hpe jaw mat wa ai lam hpe mu lu ai, ngu nna daw ba 1 daw ji 1 kaw na 9 hpe dai na sharin ai lam hpe ndai ram mi nna, ndai jawm sharin la lu ai lam rai sai.